салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Банкера кредит эцна мегий нагахь санна процент лур яцахь, одним словом, кинуть бан мегий аьлла хаттар дара. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Бусулба стагана оцу банке вахана кредит эца йиш яц. И шаг яккха йиш яц цуьнан цига вахана кредит оьцу аьлла. ХӀунда аьлча иза хьарам долу дела. ТӀаккха и эцча а, масалан, цхьана агӀор эццахь а дӀадала дезаш ду иза. Цо цигахь ваха а воде, цаьрца барт беш бу, куьг таӀадо, теш хӀотто, кхидерг до. ТӀаккха просто так луш дац иза, хьан веа веанчина, хьан волу кредит лохьана олий. Банк чу мел ваханчина хьан луш дац иза. Оцу стеган полный дуьйна биографи талла а толлий, кхин кредит эцна хилла вац хьажий цул хьалха. ТӀаккха муха дӀалуш ву, муха токхуш ду кредит хьажий. Иштта талла а толлий луш ду делча и кредит. Иза просто так луш дац цхьаъ делахь, шолгӀа делахь, иза барт бу цигахь беш дӀалур ду олий. ТӀаккха бусулба стага шен дош кхочушдан дезаш ву. Иза ямартло ян ца мега и санна меттехь. ДӀалур ду ас, хьалур ду ас баьхна. Цига ваха а ца мега цунна, в общем, эца, даже цига вахча а иза цигахь барт беш бу, цундела мегаш дац кредит эца ваха а банке, эца а цхьанна кепара.